Welcome to Konekte.Zenn, mon apel Patricia Franco, mon moderator pour sa sesyon. A warm welcome nou bann partisipan. Ozordi nou annan Mon apel Hajira, mon pe reprezant Global Shapers Victoria. Hi, I'm Amelie. I'm also representing Global Shapers, and it's very nice to be here to talk about this. Okay, so welcome to both of you. Osi dan lasal nou annan nou bann partisipan sorti kot Seychelles National Youth Assembly, SNYA. Welcome. National Council for Children avek Global Shapers i believe very strongly ki tou zenn i bezwen annan en lavwa. Nou respekte zot lopinyon lo tou topik. Si i annan pour fer avek zot lo sa size, zot bezwen kapab koz lo la. Nou pou donn zot respe, me osi nou pou ekout zot. Ozordi nou topik i apel What is Mental Health? Ki savedir lasante mantal. Nou premye kestyon, ki savedir lasante mantal, ki i vedir pour ou? Annou konmanse, Daryl? Well, lasante mantal i ki mannyer ou ete, in terms of ou cognitive, ou ki mannyer ou panse, ou lemosyon, ou personalite, ou behavior, ki mannyer i ganny displayed. Ler ou dir behavior, elabor en pti pe lo la, ki i vedir? Akoz ki mannyer ou mazinen i afekte ki mannyer ou menm ou pase dan ou lavi normal, ki mannyer ou act ler ou ek dimoun. So ki mannyer ou behave, ki mannyer ou act letan ou avek dimoun, ok? Shabella, ki ou konpran par lasante mantal? Pour mwan, mental health i more about ou perspective lo keksoz, on things, ou mindset, on how you think about, mannyer ou take in keksoz. E parey Dino osi in dir, ou latitid, ou konportman, mannyer ou reakte dan lasosyete. Tousala i montre mannyer ou state of mind i ete as en endividi. So pa zis pour ou, me osi leres dimoun, lasosyete, community and country as well. Yes, okay? Yes. Dean, ki ou panse lo la, ki savedir lasante mantal? Mon pans parey mon bann koleg in dir, ou state of mind, lafason ou reakte towards keksoz, anything ki annan pour fer mental avek ou lasante e mental health. Apre, mon believe that ou mental health i one of the most prized possessions ki ou kapab annan. If it's not healthy, ou menm, everything else won't be healthy dan ou lavi. Akoz ou dir sa, nou mental health is the most prized possession? I believe it's the most prized possession akoz anything mental ki pe arive dan ou lekor, i annan en physical reciprocal ki arive. Konmsi, like, i annan en response to it. So, si I am not mentally capable of doing something, ouswa konmsi, like, or dealing with something, i pou annan en lenpak lo mon lavi toulezour. Savedir, konmans ler nou pe dir, sa ki nou konmans avek, in terms of nou belief, i pou afekte tou leres keksoz, right? Yeah. Nou santiman, nou behavior, nou outcome. Se sa ki mon tann ou pe dir. Ibrahim? Well, parey Dean in dir, mental health i enportan. Si ou pa kapab maintain li, ou senpleman ou pou break down osi. Wi, se tou. Magali, ou annan en lopinyon? Mantalman, si ou pa pe kapab pran keksoz, or sa ki dan ou zalantour, si i pa pe ede pour fer ou feel konfortab, ek ou lekor ou menm ou, definitivman, i pou enkli lezot lenpak mantalman lo lekor. So nou pe konmans avek nou own self-esteem, se sa ki ou pe dir, nou konfidans ek nou own self-esteem. Ok, so nou ganny en pe definisyon. Hajira, from sa ki nou'n fek tande la, dan ou own konesans, kisisa ankor lasante mantal? Well, mon krwar pour dir bann zenn in donn en bon leksplikasyon, me mon byen kontan ki mannyer WHO osi, ler i pe define ki savedir lasante, i enkorpor osi sa bout mental health. Akoz nou lasante mantal, parey zot in dir, i annan en lenpak pa zis lo lafason ki nou panse, me i kapab osi annan lenpak lo nou lekor, lo bann sentonm fizik ki nou annan. Alor, i enportan pour nou pran swen avek nou lasante mantal. So mental i al ansanm avek fizik osi. Amelie, ki ou panse, nou bann definisyon ki nou bann zenn in donnen, ki ou annan pour azoute lo la? I think everyone's covered it. Basically, everyone understands, most people, physical health, how your body works. But mental health, that's to do with your brain, and you always have to keep it healthy. And that's really the most important thing, 'cause as we've said, that'll affect then your physical health and everything after that. Okay, so i annan en joint thing that goes with it. Me ki bann legzanp lasante mantal ki nou konnen? Ki bann legzanp ki zot war, oubyen zot in santi, oubyen zot war leres dimoun? Ki bann legzanp i annan? Daryl? Well, i annan en varyete diferan kalite mental health issues. I annan, mon krwar touzour i konn depresyon, anxiety, bann dimoun aze, i annan pour Alzheimer's, dementia, all of which affect you psychologically and mentally as i sanz ou ki mannyer ou, i sanz ki mannyer ou ti ete avan. So nou dir i annan depresyon is one of that. Dan ou, sa ki ou konnen lo depresyon, ki sa vedir depresyon? Well, depression is like inability pour cope avek a certain situation. For example, ou'n ariv, let's say, example, en fanmir mor, ou ti really close avek li. Ou konmans question ou lekor, eski ti annan keksoz mon ti kapab fer? Eventually, i lead to, it was my fault that he or she died. It was, I caused it. I was the origin. You basically, you affect yourself. You start to doubt yourself. You start to lose confidence. You start to lose your self-esteem. Everything you originally thought about yourself is now changed. It's changed. Okay. Me ki bann sentonm, ler nou koz depresyon la, ki bann sentonm ki nou remarke? Nou kapab vwar nou pa le sosyalize, nou pa le, nou lack of interest, like, nou pa anvi partisip dan nanryen. E i menm annan dimoun ki tonm dan lenfliyans, tel ki lalkol ek drog. E, or nou menm pa ni okip nou lekor. Sirtou si ou en zenn osi ou dan lekol, i difisil pour adapte avek ou leson, ou tann pour ou desann dan ou ledikasyon. Mon tann ou'n dir lo social isolation, konmsi nou izole, vedir kwa? Nou pa sorti? Ou pa sorti andan, ou tann pour reste dan lakaz, ou kit ou lekor dan ou lasanm, ouswa kantmenm ou andan dan lakaz ek lezot manm fanmir, me zis pour viv la. Napa okenn kominikasyon ki pe sorti. That's it. Ou krwar i annan bokou zenn ki go atraver sa? Wi. Personnelman, si ou pa en dimoun ki ase for, ou pa pou kapab fer fas avek. E espesyalman si ou pa pe kapab kominike, e napa en dimoun ki pou la pour konpran ou, i pou difisil. E bokou zenn, parfwa, pe tonm la dan sa kalite sitiyasyon, e nou vwar zenn ki dan lenfliyans, nou zis demann kestyon or akize. Nou pa pou regard par deryer sa pour demande, be, petet sa i kapab en rezon akoz in ariv dan drog ouswa dan lalkol. Nou zis enpoz lo sa zenn koumsa menm. So, zot pe go through difikilte, me selman nou pa pe rekonnet ki zot pe go through. Abraham, ki bann leres kondisyon ki nou dir lasante mantal? Well, mon krwar ou fer ou self-doubt konmsi. Ou tann konmsi ou pou blanm, ou krwar ou blanm ou lekor. Oubyen konmsi ou kit tou keksoz andan, ou bezwen cautious, ou krwar ou fer. So, ou pa koze, ou pa koz ek dimoun, ou kit tou keksoz andan, se sa ki ou pe dir? Ok. Ale, Mr. Lolo. Pour elabor en pti git sa ki Abraham in dir, i annan moman osi kot anxiety i antre, ou santi ou ki petet ou kapab malad dan ou vant en sel kou. Or ou ganny lezot sentonm ki en lafreyer in fini antre ek ou, ou nepli konfortab dan sa sitiasyon or sa lanvironnman ki petet ou zis plere koumsa menm. Ou tant pour antre dan en pozisyon ki ou pa kapab handle ou lekor, e or ou kapab koz lalang osi, zis pour tant pour kouver serten keksoz ki pe arive. Anxiety i vin avek bann sentonm fizik, me osi nou pe dir mantal, se sa ki mon tann ou pe dir. Dean? In addition to this, i annan dimoun osi ki eksperyans sa, both depression and anxiety ansanm. Normalman, i pou bann ki pou, like, ganny bann bipolar disorders, apre i annan even ki suffer from mania. Mania is, like, the complete opposite of depression, and i kapab osi pli tough ki depresyon akoz instead of being shut out, ou pou pli outgoing, ou pou normalman sa dimoun ki pou outspoken, sa dimoun ki pe act out konmsi. Mon tann ou nonm bipolar depression, zot zenn, me zot konnen ki sa i vedir bipolar depression? Ou kapab donn en pti pe plis leksplikasyon pour bann dimoun ki pe ekoute, ki kalite depresyon sa? Yes, bipolar disorders, it's not necessarily depression. I more konmsi, like, when ou go through a variety of emotions, of moods, just by something ki kapab trigger ou, ouswa just by letting your mind slip, like, ou perdi konsantrasyon dan keksoz and ou overthink about something else and you slip into another mood instantly. So sa mood changes i vreman frekan, se sa ki nou pe dir. Bipolar, alor nou pe dir i en depresyon sever, right? En depresyon sever. E nou fer konnen pour dir sa i bezwen ganny diagnose, right? OK. Daryl? Pour azout a ki Dini dir, apre, anxiety, depression, i koz zot mas ansanm de dalon. It is very common pour war dimoun ki annan both depression and anxiety, in addition to bipolar. Being bipolar is a very dangerous thing. You might be, ou kapab pe marse dan lavil ou ek ou bann dalon, en sel kou, either a sudden sadness, a sudden fright, either angry. It's very common to people get angry all of a sudden. It's very dangerous when you're bipolar. You have to make sure to avoid situations where your illness gets a degree when you are unable to control it. So, si nou pe dir en maladi mantal, negative mental health, of course, en dokter in bezwen war ou, ou in bezwen diagnose ou, si ou bezwen lo latizann, and so on, right? Yes. OK. Kwa ankor nou pe dir bann types of negative mental health, lasante mantal negativ? Nou'n dir mood disorders, nou'n dir, nou'n koz lo la, nou mood kapab sanze, nou'n koz lo depresyon, nou'n dir anxiety. Kwa ankor bann komen ki nou vwar avek lazenes, par egzanp? Addictions, self-harming, drugs. Annou reste lo addictions, ki ou ve dir par sa? So, addictions i letan en zenn or anyone i feel the need pour en keksoz ki, it's not necessarily important, selman to them it means the world. It makes them feel better to them. Vedir zot napa kontrol lo sa keksoz, right? Ki bann adiksyon, bann legzanp adiksyon ki nou vwar dan Sesel avek bann zenn? Drog, lalkol, self-harm, lanmizik, tou sort kalite keksoz. En dimoun i kapab addicted avek tou sort kalite keksoz, eating, not eating. Ler nou pe dir self-harm, again, mazinen i annan dimoun ki pe regard nou, ki nou ve dir par self-harm? Self-harm i manifeste son lekor dan de fason. Swa en dimoun ki anvi feel sa pain to forget another pain, most likely a mental pain ouswa emotional pain, ouswa en endividi ki addicted to the pain. Like, to them, this pain makes them feel alive. Ki zot fer? I annan diferan dimoun, i annan dimoun i koupe parey, zot servi lanm, zot koup bann parti zot lekor. I annan ki parey bann adrenaline junkies, kot zot pou met zot lekor dan en sitiyasyon kot zot kapab end up in serious pain, ouswa in serious harm. Ouswa i annan bann ki dan plas konmsi fer bann gran dimal zot lekor, ou kapab zis bann ki annan zot mars ek en lastik dan zot lanmen, and letan zot feel the need pour zot ganny sa pain or that pleasure, zot ris sa lastik and zot les lage. OK. Shabella? OK, mon met li koumsa mwan. Pour en dimoun self-harm zot lekor, i bezwen sa dimoun pe pas dan en kalite sitiyasyon stress, depresyon. So, but selman sa stress ek sa depresyon i tonm ansanm la. La prezan ki pou vin pli worse kot ou bezwen war ou pe koup lekor. Parey Dini in dir, it's either konmsi i pe koupe just to feel the pain, or pe koupe akoz i santi i bezwen koupe. Be apre, i annan ki pou tonm dan sa drog, ki pou al rod sa drog ek sa lalkol pour zot try to be better. Akoz zot pou panse ki, be si mon pran sa drog, or mon pou calm, or whatever ki sa lefe i fer ek zot, or sa lalkol pou fer mon sou, e mon pou bliye ki mon annan sa problenm ki mon pe face. So, la prezan mon pou OK. So, going back to self-harm, mon tann zot pe dir i en sort of kontrol ki ki a dimoun i pran pour kontrol lemosyon en pti pe. OK. Hajira, I'm impressed ki mannyer nou bann zenn pe koz lo sa size, mon krwar ler nou krwar zot pa konnen. Be sa ki ou'n tande, ki mannyer ou feel? Well, mon krwar i ouver mon lizye. Mon byen kontan selman i annan sa awareness about these issues that affect mental health. Me selman zot in tous en pti git lo ladiksyon. Mon krwar i en size enportan pour adrese sa, akoz i pa zis petet dan lazenes, me nou osi annan bokou adilt ki pe soufer avek sa. E i montre nou pour dir petet i annan serten dimoun i santi zot pa kapab afront serten lemosyon, zot pa pe kapab fer fas avek sa bann tough emotions. E prezan zot tonm en pti pe dan ladiksyon, i kapab gambling, i kapab manze, i annan bokou madanm, parey zot kontan manz zot lemosyon, we eat our emotions, like they say. Akoz sa manze i anmenn sa konfor, right? So, i enportan nou asize, nou analiz en pti pe, nou reflesir ki nou bann behavior e kwa petet ki pe guide sa bann behavior. OK. Amelie osi, I mean, ki mannyer ou'n santi ou tann bann zenn pe koz lo diferan definisyon, sentonm, they understand it very well. It's so impressive. It's so refreshing to hear people comfortable to talk about it. And just, I wanted to go and talk a bit about depression. It's not only sometimes caused by something bad happening to you, and people need to realize it's okay sometimes you just get depressed, you get sad. It's your body, it's how your brain works, and you need to be able to talk about it and feel comfortable. And then the other thing was just a lot of these other problems. It's both a symptom and a cause. Like, you know, if you've got bad mental health, it can affect your relationship, but if you have a bad relationship, it can affect your mental health. It kind of goes both ways. And must always just make sure your mental health is number one and your physical health. So, i al ansanm, se sa ki mon tann ou pe dir. Nou'n koz bokou lo negative mental health, lasante mantal negativ. Me ki bann lasante mantal pozitiv ki nou konnen? Well, en positive mental health i en dimoun ki balanse. I napa tro bokou mal e i napa tro bokou bon, konmsi en dimoun ki pou totalman easy avek son lavi. Konmsi, like, i konnen mannyer pou cope avek sitiasyon ki negativ, e i osi okouran ki i annan en serten limit to, konmsi, like, being happy. Not happy to the point that it's self-destructive, but happy to the point ki I'm enjoying myself. So, mannyer mon tann ou pe dir, i konn son self-esteem, i konn son boundaries osi en pti pe, lo son limitasyon, lo limits. Magali? And par la, lo la, Diane, plis nou merit kontan nou lekor, apresye nou lekor, annan nou respe pour nou lekor. Akoz si nou napa tousala, i ede pour les en lot dimoun tant pour manipil nou mantalman. Si en dimoun pe abes ou, e ou, ou pa sitan sure about ou lekor, ou pou krwar pour dir sa ki sa dimoun i dir ou i vre. Kan sa ler, non. Ou ki konn ou lekor, ou ki merit ansarz ou lekor. So know yourself, se sa ki ou pe dir. Ibrahim, I mean, nou pe koz lo positive, bann positive mental health. Nou'n dir self-esteem i enn, confidence osi i enn. Mon konnen bokou dimoun i koz lo lanmour, for example, love, right? Ou krwar pour dir lanmour i enportan? Dan fanmir, frer, ser, zanmi, ou krwar? Well, lanmour, wi, i enportan toulezour. Konmsi bann dimoun ki pe ganny, well, mon pa expert lo la, wi, mon pa kapab met en zour. Selman, se fason si ou donn en sipor, si ou met en pe lanmour lo li, kekfwa i ava ed li. I mean, si nou pran en zenn ki ganny bokou lanmour kot lakour, avek son paran, avek lafanmir, apre nou pran en zenn ki pa ganny lanmour ditou, ki diferans pou annan letan zot pe grandi? Ou krwar i annan en diferans? Enn ki gannyen, apre enn ki pa gannyen. Dizon dan lakour toulezour, i pe ganny maltrete, i pe ganny put down, ki mannyer sa de zenn pou grandi? Diferan? Well, wi, zot pou grandi diferan. Kekfwa enn pou se, pour li, in grandi ek lanmour. Li kekfwa i pou al en bon semen. Selman bon, you never know, kekfwa en sel letan i pou al, konmsi nou pe dir, i pou al tourn. Apre kekfwa enn ki sorti dan move lakour, kekfwa li, ler in sorti dan sa move landrwa, ler in konmans grandi, kekfwa li pe fer son prop living apre, konmsi li ler pou, Kekfwa demen ler i fer son prop fanmir, li pa anvi konmsi son fanmir i vin sorti koumsa osi, konmsi pou esey fer sa sanzman pour li konmsi ganny en fanmir ki pou montre lanmour ki li pa ti gannyen. Absoliman. So, i pou rode, i pou sey search for that. OK. Din? On the line of, konmsi, kestyon ki ou fek demande, enn ki'n grandi dan en bon fanmir avek enn ki'n grandi dan en fanmir ki en pe hectic. Parey mon'n mention pli boner, konmsi, like, there needs to, there need, konmsi there's a need for a balance. Parey si mon'n grandi dan en fanmir ki totally loving, totally supportive, zot, konmsi zot pou montre mwan unconditional love, and zot pou always positive. When that time dan mon lavi kot mon pe reste avek mon fanmir pour mwan and something goes wrong, konmsi mon pou napa en coping mechanism akoz mon pa'n experience how to cope with this, vi ki konmsi, like, mon fanmir was always positive. It's the same avek en dimoun ki'n grandi dan en sitiasyon ki negatif. I kapab, like, in grandi dan en landrwa kot i pa'n ganny lanmour, kot eventually letan en dimoun i montre li lanmour, i pa pou konnen mannyer pou aksepte lanmour. So I think balance is really important when it comes to mental health. Well, you know, knowing, apre acknowledging ou bann limitations. Tou dimoun i annan keksoz zot bon ladan, i annan keksoz zot excel ladan. Selman tou dimoun i annan limitations. I annan dimoun i pou dir koumsa, i pa pou ekoute perception dimoun, i pa matter. But if a perception is good and trying to help you, there is a need pour ou ekout li. I annan keksoz ki ou war, ou pa war ou, dimoun i war lo ou. I annan en term dan social work, I don't want to use the full term, so i annan en term ki the unseen self. It is a part of you ki ou pa remarke, but everyone around you does. Parey en window konmsi. Yes. Sa ki andan i war, sa ki deor pa war. OK, sa en bon paralel ou kapab dir. OK. So nou'n koz en pti pe lo lanmour osi, knowing yourself, limitasyon. Amelie, i annan res keksoz ankor ki nou bann zenn in manke lo positive mental health? No, it's covered. Balance, most important, you know, always make sure everything's balanced in your life. Confidence, believe in yourself. Just try and be happy. Put yourself first as much as you can. Happiness osi ladan. Yeah, very much. Big time. OK. Hajira, i annan keksoz ankor ki... Well, I think ler en dimoun son mental health is good, zot in grandi petet dan en lanvironnman ki supportive, zot en pti pe more comfortable with stepping outside their comfort zone, sey nouvo keksoz, go after their goals, akoz zot annan sa confidence, zot annan sa belief dan zot lekor. And that's a great thing. You know? Me selman, mon demann mon lekor, petet mon pe demann zot osi, akoz koz lo mental health, lasante mantal, i tabou dan Sesel? Nou pa oule tro koz lo la. Akoz nou krwar? Mwan, mon war li koumsa, sirtou avek paran, i difisil pour, i annan paran i difisil pour zot ekout zot zanfan si i annan keksoz, espesyalman si i pe ariv dan lakour. I pou difisil pour nou pou eksplik zot ki mannyer nou pe santi atraver zot aksyon pour zot e pour zot annan sa konprenezon. So, therefore, plito, i annan zenn i santi li, be plito mon kit li koumsa menm, dan plas zis mon pou al ouver en laport ki pou annan diskisyon, petet mon pou ganny blanm, mon zis manz mon douler. Kan sa ler la, sa douler i pe afekte ou li dan en lot fason ki petet pou fer ou reakte dan en move fason, swa avek ou partner, swa dan ou louvraz, swa lekol. I petet pou fer ou desann. So, kominikasyon, ou pe dir, i enn. Kominikasyon, konprenezon. E si ou pa santi ou alez dan lakour, kote ou pou santi ou alez? Apre, mon tann ou dir en pti pe lo relationship osi. I enportan, sa good relationship. Akoz nou krwar pour dir i tabou sa size, nou pa le tro tro koz lo la? Apre, i annan gender roles tou. Par egzanp, pour en garson, i annan sa belief ki garson pa sipoze koz lo zot lemosyon. Sanmenm sa ki anpes garson voice out zot problenm. Akoz zot krwar dimoun pou kriy zot feminin, zot krwar zot pou ganny discriminated avek la, zot bann peers. Selman lo laverite, si zot koze, i kapab ed zot. E lo kote fi osi, i annan en bout, akoz en fi, normalman, i ganny encourage pour, zot pa ganny encourage, me zot ganny believe to always show their emotions. But there are girls who refuse to do it also. Zot believe ki mon pa pou krwar ki dimoun i dir akoz sa ki mon problenm i pour mwan. I pa konsern larestan dimoun. Savedir ou pe dir society, mannyer society ki fer sa, ki mannyer zot perceive sa. So i fer en lenpak whether nou pou koz lo la oubyen nou pa pou koz lo la. Ou krwar i annan en tendency then pour nou kasyet si nou annan negative mental health? Sa tendency i egziste li, wi. Akoz i annan dimoun, par egzanp, mon annan en zanmi, i ti annan depression, i pa ti act konmsi i depressed li. I acted like the most outgoing person ever. I tend pour li hang out ek bann dalon, fer tata, so i pa act konmsi i annan depression, i tend pour li kit son problenm li menm, reste hidden, anmenmtan i outgoing. Me kwa ki ti fer ou konnen pour dir i annan depresyon? Ler i pa konsantre lakaz preski ditou li. Pa ti kontan konsantre li. I toultan pe get deor, i toultan pa pe ekout, i ti pe konmans hold bann pwen, ti konmans desann osi. Apre, i annan bann tendency pour avoid certain conversations. So, ti en very good listener, ou'n pick up byen lo sa bann siny ou. Apre, i ti mon benchmate, so i en pe pli bon. OK, so you have very good eyes and very good listening skills. Shabella, nou pe dir, eski i en taboo subject pour nou koz lo lasante mantal dan Sesel? Wi, sirtou pour zenn, pa tou zenn ki pou annan sa kouraz pour al devan, pour al dir, be, ou konnen, mon dan depresyon oubyen mon annan stress, parey in dir, nou tend pour keep everything pour nou menm. Akoz kekfwa pa tou adilt, me selman i annan serten adilt, oubyen even ou paran, ou pa dir avek li, be manmi oubyen dadi, be ou konnen pour dir sa pe afekte mwan, oubyen ou konnen konmsi mon santi mwan depressed, oubyen zot war ou pa pe manze, oubyen fer ou bann aktivite parey labitid, zot pou demann ou, be ki arive? Ler ou pou sey eksplik zot, zot kapab dir, be ou pa konnen ki savedir depresyon ou. Mwan mon'n gran, mon'n pas dan bann zafer, ou ankor zenn, ou pa konnen ki bann zafer. Be zot pa realize pour dir sa zenn i annan son prop problenm personal. This is when prezan ki sa problenm la i afekte sa zenn e son mental health, kot ou war li konmans fer bann keksoz ki abnormal, servi sibstans, bann frekantasyon, prodiktivite i desann, e prezan, at the end of the day, ou as en paran oubyen adilt, ou problenm lekor, be i ti vin dir mwan pour dir i pe pas dan sa sitiasyon, but mon pa ti konnen si pou get that worse. And la prezan ki lev sa red flag. OK. So, i vini li sa zenn pour vin koz lo la, be i ganny bloke, ou a krwar? Wi. Yeah, so therefore, i get put down, i get shut down at the same time. Yes. OK. Dean? Parey Shabella in dir, i annan zanfan letan zot aprose pour zot dir ki zot pe go through tel keksoz, zot ganny dir ki, a, ou pa'n pas ladan. I annan bann keksoz ki fer pli difisil pour en zenn open up avek en adilt. Akoz the minute ki mon vini, mon pou dir koumsa, OK, I'm experiencing this, I feel like i pe hurt mwan. The response will not be, OK, mon konpran, ou vini nou a koze. It would be more like, a, be ou pa konn soufrans ou. Konnen ki traze mwan mon ti pas ladan ou. Letan nou ti ankor zenn, nou ti napa ditou larzan, nou pa'n zanmen, konmsi, like, different decades, different periods of time. Hurt is hurt wherever you go. Konmsi, akoz ou pa'n experience the same situation that I'm experiencing, doesn't mean that you're not hurting. Mon krwar, like, lamazorite zenn in deza post lo zot status at least once or twice the quote that says, "You're not overthinking, you're not overfeeling. If it hurts you, it hurts you." That's what it is. Konmsi, like, si en keksoz in afekte ou, i kapab en dimoun, ou war en dimoun accidentally mord lo en koupa. Prezan, ou'n feel hurt ki sa dimoun in mord lo sa koupa, or to the point that ou'n experience losing a best friend. Konmsi, it's gonna be hurt, it's gonna be pain, and you need to talk about it. And if you need to talk about it, somebody needs to listen. Akoz if you don't have nobody to listen to, it's like you're talking to a solid wall, and it just makes no sense pour al dir pour koz ek en miray. So, ou pe voice out, me selman ou bezwen sa dimoun konpran ou, ekout ou osi. To voice out, there needs to be someone to listen to the voice. To listen to you. OK. Parey nou sosyete, nou pa konmsi open-minded in a way. Konmsi zot kontan konpar zot avek nou. Parey Dean ek Shabella pe dir, hurt i annan diferan kalite hurt, i pa parey li. Sakenn i annan dan diferan keksoz. Nou tou nou annan dan lavi nou konmsi nou pas dan diferan sitiasyon ki nou pa kapab konmsi handle nou tousel. E se ler nou konmsi nou pa anvi met sa presyon lo kanmarad nou toultan gard andan. Savedir tou dimoun nou feelings i diferan. Leksperyans i diferan, i pa parey. Leksperyans nou paran avek nou i pa parey. E parey ou'n dir, zenerasyon in sanze, letan in sanze, tou keksoz in sanze. I vin avek bann nouvo presyon, mon mazinen, wi. Daryl? Apre osi, i annan manrmay ki per pour apros paran akoz lafreyer. Mon annan en sitiasyon, mon ti pas ladan dan segonder. Mon ti ganny bully laplipar bokou letan dan mon lavi mwan. Mon ti ariv segonder, mon ti konn mon dalon. I dir, en boug, mon bully dan lakaz ek mon dalon, i pran de bin salte zet lo mwan. Sa zour, mon zis teachers ek mon bann zanmi ki'n war. Mon raporte tousala. Mon al dan lakour, ziska la mon pa'n dir mon manman. Lot fwa, mon pe fer leson pour mon mental health class. Mon manman i lir mon case study ki mon'n fer lo mwan. Mon manman i dir mwan akoz mon pa'n dir li. Akoz mon dir, mon per pangar ou a fer problenm kot lekol. Deza mon anbarase akoz sa. Mon pa anvi ou a fer problenm ankor. I tou sa keksoz ki ou pe panse ki mannyer dimoun pe react, ki i also, i pull you away from doing it. Ou dan soufrans, me selman i annan lafreyer osi. Wi. Along the line ki Daryl pe dir, i annan souvandfwa osi kot nou zenn nou le avans devan pour nou al rod led. Me letan nou tant pour nou dir nou paran pour dir, be ou konnen, petet mon bezwen al war en sikolog, mon pa santi mwan byen. Premye keksoz ki kapab dir ou, la ou pe al abes mwan devan dimoun. Ou pou fer dimoun konn nou problenm. Si mon bezwen led, mon bezwen led. Petet paran, annou realize pour dir nou zanfan i avan pwennvi lezot dimoun. So, konmsi pour kanmi, si ou pou al kot en profesyonnel pour dir la mon zanfan i kot en counsellor oubyen en psychologist. Hajira, ankor nou pe war bann keksoz fondamantal ki pe sorti. I mean, nou bann zenn i konpran vreman byen akoz i en taboo subject. Ki ou panse? Well, they rightly said it, mon krwar i annan bokou shame around mental health issues. E mon krwar pour dir i annan en mank ledikasyon osi lo sa bann diferan sentonm e sa bann diferan disorders. E pa zis disorders, akoz nou'n koz lo anxiety. Anxiety i en keksoz ki afekte nenport ki dimoun ki pe pas dan en stressful situation, par egzanp. I kapab en keksoz ki temporary. So, nou bezwen konnen ki mannyer pour recognize sa bann sentonm. And me selman sa shame or sa stigma around mental illness, i bezwen arete. Fodre nou vin pli konfortab pour koz lo la. Se parey Magali ti pe dir, konmsi sa being shameful about it. Amelie, ou pou agree konmsi? Yeah, 100%. The stigma. There's even a stigma for older people to not, like, want to see help because it's embarrassing and a problem ek ou. But it's not. You have to be able to talk about it. Like, there's even some people like, "Oh, she's crazy." You're not crazy. You need help. It's like, if you have a headache, you go to the doctor. If you've got something, depression, you need to see someone about it. You need to. But where does that stigma come from? I cultural oubyen nou pe dir laplipar the rest of the world osi parey? In Seychelles, it's a bit more, but everywhere in the world it's like that. Even, like, for gender things, you know, boys don't cry. Boys should be allowed to cry if they want. Like, it's repressed feelings, and we need to be able to talk about it. So, mon mazinen akoz Sesel i pli pti, no? In a way. So, si mon ti dan Langleter, mon pa ti pou konnen, si mon al war en sikolog, personn pa ti pou konnen. Me selman medya osi, ki mannyer zot portray bann dimoun ki annan mental health, it's always in a negative light, and mon krwar sa osi i annan en lefe pour lo lasosyete. Ok. So, en keksoz ki mon pe mazinen pour bann zenn sirtou, akoz ler nou war bokou bann zenn i come forward avek bann stress ki zot anba la. Ki bann mental stress konman bann zenn zot remarke, petet zot menm oubyen bann larestan i go through? Lafanmir ek lekol. Konmsi lekol in ariv at that stage kot si ou demann en teacher ouswa en adilt, napa bokou zot pou ganny konpran. Tandis ki si ou demann en zenn, zot pou dir ou koumsa, lekol pa pe teach ou pour aprann, i pe teach ou pour pas legzamen. Prezan, zot met sa kalite presyon lo ou that nothing else is important but sa legzamen. And letan ou actually fini sa legzamen, what's next? Zis semen i vid, like, you don't know where to go, you don't know to turn on left or to turn right. And ou ganny, letan ou pe lekol, ou ganny rushed into things. Parey, ou pran the status quo kot ou bezwen swiv. Either you're one of the popular kids, or you're the bully, or you're the bullied, or you're gonna be one of the ones ki pa mingle with the rest of the school, konmsi. Apre, dan ou fanmir, pandan, parey nou ti pe mention avan, lafason ki ou parents or your family has been brought up, i pou annan en lenpak lo ou tou, kot zot pou, letan ou deside pou voice out about certain things, swa ou ganny dir ou pa pe apresye, swa ou ganny dir zot in pass through other hardships ki ou zis pa pe cope through. And ou bezwen work to live up to the expectations of your parents, even si sa keksoz ki zot anvi ou vini, i pa sa keksoz ki ou anvi, like, ou pe met aside ou happiness to please others, ou pe met aside your happiness, your wants, your needs, pour ou kapab pas en legzanmen ki won't even define your future. Yes, it's important pour annan education, but it's also important pour ou swiv ou, konmsi, like, your vocational needs, konmsi your wants. Ou pa kapab fors en pwason pour grenp en pye dibwa. Yes. So, mannyer mon pe tann ou dir konmsi met swa sa zanfan premye, I mean, lekol is not just about academic, right? Si mon pe konpran ou byen, i bann konpetans emosyonnel osi ki nou bezwen devlope letan nou al lekol, menm dan lakour, right? So, bann emotional intelligence, parey nou dir. Daryl? In addition avek sa ki in dir, lekol konmela i pa, well, lekol depi lontan i pa'n sanze preski ditou. Lekol i focus plis lo sa antre dan ou latet, repet lo papye. Fini ek papye, met laba, lot papye. Fini ek lot, kontinyen ankor. Zot pa focus lo eski sa marmay i kapab mazinen ki zot pe dir li, i posib pour li mazinen ki i pe aprann, i konnen ki i pe fer. Par egzanp, I remember doing biology in secondary school. I did biology for the simple purpose of doing biology. Akoz I'm in social work now, I don't really need biology. It doesn't focus on what you want to be, it just focuses on general things. If school focused on each individual person's skills and wants, then it would be much better. But also understanding ki se sa ki pour, i paret zis en routine, nou fer sa, nou fer sa, nou fer sa. So ki ou pe dir konmsi konekte ek sa bann keksoz ki nou pe aprann, ki mannyer pour servi nou. Shabella? So nou ti pe demann bann mental stress ki bann zenn i gannyen oubyen i face anler. Okay, to be realistic, zenn nowadays, zot annan zot pti boyfriend, zot pti girlfriend. So, sa i en kalite stress ki letan zot separe dan zot relationship, zot pou fou, oubyen zot pou fol, zot in perdi zot partner, zot girlfriend, or zot boulou. So, prezan, ou konnen, i afekte zot dan en kalite fason. Even though kekfwa zot anba laz, oubyen zot ankor zenn, oubyen kekfwa sa relasyon in vin toksik, abize dan relasyon, I mean, diferan keksoz i kapab arive. So, i zis vin en kalite presyon, en kalite stress lo sa zenn. Apre, ou tann li pe konmans dir, a, mon pe al swiside, oubyen konmans al fer bann keksoz, oubyen, I mean, it just end like that. So relationship ki ou pe koze, bann stress ki, also, yes, bann stress. Wi, so pa kapab handle relationship ou pe dir, oubyen? Wi. Wi. Wi, mon pa pe dir an mal. Wi, wi, wi. Ou konpran, me selman i annan ki, pa i annan paran ki dir, be, ou ankor zenn. Ou konpran, ou lavi ankor long kekfwa, ankor dan 10 an, ou ava zwenn sa enn. Me marmay konmela, zenerasyon konmela, bann la in evolye. Zot pe al dan sa relasyon, zot pe konmans plan fitir, tou keksoz, demen kite i ale, ganny en breakdown, en kalite presyon lo zot, so, i So, konman en zenn, konmsi ou pe dir, i tro boner, petet bann zenn pe al dan relationship, oubyen i annan i marse, i annan pa marse? I annan ki marse, i annan pa marse. Akoz sakenn dimoun, sak relasyon annan son kalite, kekfwa zot santi zot bezwen en dimoun ek zot, oubyen, I don't know really how it works, fransman, oubyen si zot ankor zenn. Me selman, you know, it's just an example, mon kapab dir, relationship. Anything else ki nou bann stress, bann zenn konmela, nou war, nou come across, ki bann stress? Mon fransman, mon war li, i konmans dan lakour. Akoz i annan paran, en zanfan i kapab annan zis 1 an, 2 an, 3 an, nou pe ekspekte li pe fer serten keksoz. Or nou pe enpoz lo li pour li fer serten keksoz. Wi, i annan serten gidans ki ou donn en zanfan, me i en zanfan. Ou pa kapab enpoz li depi pti pour grandi ek sa labitid, be mon toultan pe merit fer sa, sa, sa. Or nou pa realize ki i annan serten aksyon ki nou fer devan zanfan, nou pe fer li, zot la, zot pe pran sa, i vin dan zot lespri konmkwa i en keksoz ki normal. E li anmezir i grandi, grandi ek sanmenm sa kalite latitid, sorry, ki i anmenn ek li, kantmenm i al primer, segonder, pos segonder. E dan son lavi toulezour, i pran sa konmsi i normal. OK. Ki fer mon demann zot, akoz zot vreman ofe avek mental health ki is amazing. Zot krwar i annan ase bann striktir dan Sesel oubyen bann support structure dan Sesel pour kapab provide sa provizyon oubyen entervansyon ler zenn, par egzanp, pe go through sa bann kalite difikilte? To my experience, mon'n war dimoun ki pare pour ede to whatever you're going through, konmsi. I annan teachers kot lekol, i annan counselors, i annan parents ki open to the idea of it. Even annan priests, i annan politician, konmsi, i annan en ta dimoun ki open to the idea of helping. But parey nou'n mention earlier, nou'n grandi avek en kiltir kot i embarrassing pour seek help pour sa kalite zafer. Par egzanp, vi ki ou pe seek help pour sa kalite zafer, i fer, like, i annan en lack of advertising kot en dimoun i kapab seek help. Parey SNYC offer counseling. SNYC pe offer counseling, kantite dimoun i actually okouran ki SNYC offer counseling? Ouswa si ou en zanfan, ou annan issue, ou kapab vin kot NCC menm. Napa en ta manrmay ki pou konnen ki i annan dimoun ki pare pour ekoute. Apre i annan landrwa ki zot dir zot pare pour ede, selman letan ou ale ou aprose, konmsi i pa feel parey ou pe ekspekte li feel. Parey, mon vin eksplike what I'm going through. Ou pou kontinyen, pou bouz en kou lo biro, al en kou lo computer, vir en kou isi, vir en kou laba. Mon ankor pe eksplik ou ki mon pe gannyen mon. Selman ou pa pe ekout mwan. Ou pou ganny pour kriy ou asistan pour al fer en tas dite. Mwan mon la, la dan mon lizye, ankor pe eksplik ou ki mon pe go through. It's just like, parey mon'n dir pli boner, pour ou kapab voice out, ou bezwen en dimoun ki pare pour ekoute. Apre, normalman, si en dimoun pe go through en mental health issue, pa ekspekte li pour vin kot ou. I pa pou zanmen pare pour vin kot ou. Savedir lanvironnman i bezwen conducive, en? Very briefly, akoz nou pe regarde, eski nou krwar i annan ase provizyon si nou annan mental health dan Sesel, sirtou pour bann zenn? Ou krwar nou annan? Well, fransman, parey mon fek konnen SNYC offer counseling. Yes. At first, mon pa ti konnen. Selman wi, parey Din ti pe dir, annan dimoun konmsi zot willing pour ede. Be annan dimoun konmsi, ler ou a konmsi, ou a confident pour ale, ou a dir ki ou gannyen la. Dan plas konmsi ou pe ganny feel, ou pe konmsi, sa dimoun pe ganny konpran ou la, i pe criticize ou konmsi. Konmsi dan plas ed ou la, i pe fer ou vin pli worse. OK. Savedir pa trust sa support ki pou ganny donnen. Wi, bezwen zot pran sa konmsi parey tou dimoun i koumsa. Zot feel zot pa kapab aprose, akoz kekfwa zot pe criticize, pour dir, konmsi zot pa konmsi, zot pa ganny feeling ki zot pe ganny ede. Zot tou zot pou gard andan. OK. So briefly, akoz nou pe conclude, ki zot mesaz pour bann zenn ki out there, ki pe struggle petet avek mental health? Petet si ou annan en laliny, ki ou pou dir zot? If you're struggling with mental health, find the best group of friends you can get. And konmsi, even if it's not your entire family, find somebody in your family that you can attach to. Ouswa find somebody that's ready to listen. Akoz if you're going through this, konmsi i sa letap dan lavi kot ou pou swa depressed, swa anxious, swa ou pe ganny, konmsi, like, overactivity, hyperactivity, anything i kapab lead through a negative impact lo lekor, you need to seek help. It's the best way to go. And to anyone else that's not going through this mental health issue, ouswa ki, konmsi, seek awareness, apre seek out pour bann dimoun ki pe go through, so you can be that listening ear ki zot bezwen. So seek help. Mon tann ou pe dir seek help. Very brief, Shabella, ki ou mesaz pour bann zenn? Mon mesaz i to be strong and to surround yourself with the loved ones. Parey ou fanmir, ki fason en pti serk otour ki ou kontan, just try to be happy, keep ou lespri out of the negativity. Darrell, ou annan okenn mesaz? Very brief. Only piece of advice. If you know you're on the verge of either you already have a mental health problem or on the verge of one, grab anyone you feel that you can trust with all your life and hold on to them tight. Okay. Because they may save your life. Hold on to them tight, nou tann dir. Magla, any advice? One line or two? Pour bann zenn, pa bezwen kit zot santiman pour zot andan, letan zot santi i annan problenm, annou rod led. Pa bezwen per, pa bezwen kanmi, e paran, annou bouz devan, aprann ekout nou zanfan. Pli gro sipor. Ibrahim, okenn mesaz? Well, mon mesaz pour zot i never give up hope. Kekfwa ou krwar napa personn konmsi ki la pour ou. Kekfwa dan ou lizye pour le moman ou pa pe war, selman pour touzour i pou annan en dimoun la. Kanmenm napa de trwa, ki ma enn ladan. I konmsi ki pou la, i pou ed ou, ki touzour dan ou kote. Okay, so never give up hope. One line or two lines, Hajira, just wrap up, ki nou'n come out of today. So, parey tou dimoun in dir, get help if you know something's wrong. Me apre, rod en keksoz ki fer ou kontan osi, ki kapab ed ou deal avek sa bann stresses. Any word, Amelia? Yeah, just to build on that, make sure you're happy, do exercise, do yoga, don't turn to alcohol, drugs. Focus on what you like and don't be embarrassed or ashamed to talk and get help. Ok. E vwala, nou'n ariv a lafen sa progranm Konekte dot Zenn. Nou war pour dir nou bann zenn i entelizan, zot konfidan, zot vreman vokal, zot annan en lavwa. Nou remersi NCC, Global Shapers, SBC, but most of all, nou remersi zot bann zenn ki'n donn zot lavwa tre for. Well done.